Í Malaví býr helmingur þjóðarinnar við sára fátækt og íbúar landsins 17,5 milljón talsins. Fátækt helsta ástæða fólksfjölgunar og helst í hendur við skort á menntun og fræðslu. Ein alvarleg birtingamynd fátæktarinnar kynbundið ofbeldi sem felst í að þvinga barnungar stúlkur í hjónabönd. En í Malaví hefur önnur hver kona verið gift fyrir 18 ára aldur. Hinn tvítu Aisha ein þeirra. Við heimsóttum Aisha þar sem hún býr í dag ásamt foreldrum sínum, systkinum og 4 ára dóttur sem veit ekki að Aisha mamminar. Gríðarlegur valdamunur milli stúlkunar og eiginmannsins veldur því að oft verða stúlkur eins og Aisha þrælar eiginmanna sinna. Þeirra býður mun verra líf sem einkennist af ofbeldi og einangrun. Kulowa mbaje ndakali wa chepele siwabwino chifukwa kuti mamuna ya makhala ali wankulu okhwima nzeru aganiza muno mozama pomwewo makhala osaganiza mopewa chifukwa chakuchepa kwa usinkhu wako komaso sama kusamalira mokwanira amangoti wanthu kupasa zokudya poti ndiwe mwana sumaganiza mbima kuti abwana ndipasa zokudya mapomwe zipangizo zova kumbali ya zova chisamalira chimakhala chopelewera ndiponso natha kuona kuti kukwatira udakali wa chepele sumakhala mosangala mumasuka mbanje chifukwa kuti mamuna makhala kuti mwina ndi wamkulu yozeza kusinzina khwime amangopanga chinechi chimene angafuna kupangira nkhaza kulalatira chifukwa chinechi sakupangire iye Stuttu eftir að Linda dóttirina fæddist komst Aisha að því að það væri ólöglegt að giftast undir 18 ára aldri ndikhanafuna kuti uthendi pita ku sikulu chifukwa mmene ndinkasiya sikulu kupita kubanjako Mageza nga ndikhapa banja apo ndoti ndama ndizikhana zambiri ndizatha kwapsaza kana ananga azibalanga azipita usiku azigula makope kuti magula menu fulu ndi nayo noti sizimatheka komaso ndimakhala moyo wozunzika sine makhala mosangala monga tumewa pa banja fupa ndiuthako ndoti ndali ngati ndakali wa chepele zonesana khwima ndi nango chivomozo bwa ndiyambire sikulu ndiyambeso moyo wina muna zakhala ndi moyo wacha UN Women gegndi lykilhlutverki við að þrýsta á lagabreytingu árið 2017 sem hækkaði giftingaraldur í Malaví í 18 ár. Þrátt fyrir þá lagabreytingu eru þvinguð barnahjónabönd enn faraldur. UN Women vinnur hörðum höndum með stjórnvöldum og höfðingjum að fræða almenningum skaðsemi þess að gifta barnungar stúlkur. Fjölskylda Aisha föst í viðjum fátæktar. Og Linda litla lifir í góðri trú að ammennar og afi séu foreldrar hennar. Pasine son chimozi mozi kumbali yoti tikamadzuka kumawa kupezeka tose tili bwino. Omaso penaso monga ku sikulu anabwera iye kwa kamabwera akamabwera muja akasika pogali muti wikiendi. Makao sangala kuti zimezi tumwina ndikutione salama sompenya. Mwina kusogola kuti zatero mwina tikulandira machuma. Ine sogolanga nimafuna kuti sikulu imene isathere pano mpite pazafika college ndizakhale polisi komaso mukhala mpolisi ufuna ndizathandiza zibalanga komaso ndofuna asikana zizanga ndizakhala wachisanzo kwa asikana zizanga komaso kwa omwese omwe ali ngati anasiya sikulu panjali achepeka kapena anasiya fuka chawo mphamvu Aisha staðráðin í að verða lögreglukona og ætlar að nýta reynslu sína í aðstoða stúlkur sem hafa verið giftar barnungar. Panopa ngati makwati ambiri anachepere atita komano kwawo mwasalira ndiwole ngawochepa komano kukhupa kuti chaka chino chathakale koma 2019. Uppræting hjónabands Aisha gott dæmi hvernig fræðsla UN Women hefur svo sannarlega skilað sér. Þú getur hjálpað. Taktu þátt í að uppræta þvinguð barnahjónabönd á unwomen.is.